kutsuks siia siis Sven Ivanovi, kes siis räägib piirituse koostootmisjaama ellurakendamise kogemustest, ehk kõige nii-öelda noorem rakendaja meil detsembris vist läksid käima, nii et ole lahke, räägi, mis kogemused sul on. Minu nimi on siis Sven Ivanov ja õigupoolest on meil kaks, mul ei ole ühtegi sellist torudega pilti, sest päris paljud teid kindlasti tegelevad selle sama kaugküttega, eriti huvitav neid samu asju vaadata ekraanil, mida iga päev niigi ehk näete. Ausalt öeldes on tegemist kahe erineva ettevõttega. Üks on siis Estonia Spirit, kes toodab piiritust, Rakvere piiristaja, ja teine on ES Bioenergia, mille nimigi ütleb, et loodud selleks, et toota energiat. Kuid siiski need mõlemad ettevõtted, kõik tooted, mida me toodame, on mingil määral millegi sooline, ehk siis soojus, elekter ja loomulikult siis piiritus läbi viina kõigile ka selliseks väikeseks kustutuseks külma vaja. Kuidas ma üldse sellesse soojamajandusse sattusin, on siis lugu, millest ma täna räägin. Sest et kuigi pealkiri oli veidi teine, et koostootmisjaama kasutatud kogemused, siis ma arvan, et kõigil teil on need kogemused olemas, et me kuulnud lihtsalt ei ole, pigem oleks selleks midagi õppida. Ehk siis väike ülevaade, kuidas asi üldse algus sai. Ehk siis võib-olla paljud teavad, kui paljud ei tea. Rakvere piiristehas on siis ainukene töötav piiristehas Eesti Vabariigis, kes toodab eraüle piiristust. Ja astunud aastal 1794, kui Katariina 2 luges üle oma kila kalamistele, see Baltikumi nurgas oli, ja panis kirja, et Rakveres tehakse alkoholi. Ja seda on tehtud läbi aegade jätkuvalt. Tihtipeale ettevõtted vahetavad aja jooksul profiili. Tõesti, see Rakvere piiristehas on kogu aeg olnud siis kas piiritus või osaliselt ka tärklastööstuse alustada. Asutus selle tänase päeva Rakvere teatri vanaaegsemalt öeldes siis Kiisenausi mõisa viinaköögi koha peal. Rakvere piiristehase selline esimene bilansil on selge, et kasutame teravilja ja soojusenergiat. Ja lihtsalt, et saada ette selle mahu suurus, siis numbrite keeles siis meie aasta energiavajadus on umbes 60–70 000 megavatti. Ehk siis sama suur kui Rakvere kaugkütte piirkond. Ja siiamaani käis siis töö maagaasikateldega, mis on osutunud meile finantsiliselt väga keeruliseks. Ja 4 aastat seda gaasipõletamise kogemust on viinud meid suhteliselt huvitavast situatsiooni, et kui tavaliselt, mis ajendab inimesi muutma oma tarbimisvarjumusi, ehk siis tahetakse maksta natuke vähem elektri eest või et mulle meeldib uus tehnoloogia või et mulle meeldib puittassida või midagi sellist. Ettevõtja paraku ikkagi vaatab seda paberit, mis ta ees on ja näeb, et kui numbrid ei klapi, siis kaugele sõida. Ehk siis sa pead midagi selle energiakuluga tegema. Ja esimene asi tuli vaadata, millega siis midagi tegema, et sellised viisid ei saa edasi minna. See oli esimest päevast selge, kui ma selle pankrotistunud tehase ostsin ja see ilmselt oli üks põhjus, et see tehas veidikene oma tegevuse lõpetas. Ja kui vaadata nagu energiahind otsa, siis tänase hommikuse seisuga vist gaasihind oli 33,60 äkki või koos kõikide tasudega väljalt käibimaks. Ja puiduhotke hind on praegu kusagil 12-15. No, siia-sinna. Ehk siis juba selgelt on aru saada, et Pirmaani energias pool kokkuhoidu teil olegi midagi mõlemad miljardit. Järgmine küsimus, et kuidas seda teha? Ehk siis installatsioon on suur ja keeruline ja vaja kiirelt ehitada ja esimene mõte, enne kui need KIK-i meetmed avanesid, oli teha lihtsalt puiduhotke kattume, aurokatel, klassikaline skeem ja üksest öelda. Kuid siis tuli see KIK-i voor, mis oli rohelise investeerimise skeem või midagi taolist, ma kahjuks peast ei mäleta. Ja siis tegime sinna avalduse, loomulikult oli vaja natukene Rakvere linna suunata, et kui sellised tootmised tulevad, siis kindlasti kütteid kukub, et meie puhul oli tarvidus siis laiendada veidikene kaugkütte piirkonda sinna Kaldu tänava nurka, kus me asume. Ja see sai kenasti hakkama ja
tuleb tunnistada ühte asja, et mina küll isiklikult olen Tallinnas ja olen kogu oma elu igasugused erinevad ärisid teinud mitte Tallinnas, ehk siis Immaveres ja võib-olla teistes väiksemates linnades. Siis Rakveres ausalt öeldes tuleb tunnistada, et asi sujus meeldib. Selles mõttes, et ei olnud sellist, oleks kindlasti võinud tekitada sellist bürokraatlikke asjaajamised, jooksid paberiga kõik korda. Kõik said kohe aru, millest käib. Ja kuna see projekt oli selline, et ei muutnud kellegi elu keeruliseks, kellegi ei võetud midagi ära ja keegi ei olnud seda osapoolt, kes oleks öelnud, et mulle see projekt sobib. Siis meil oli omale kattumaja vaja, minna oli sooja hinna madalamaks vaja, võib-olla värskendada mõnda tassi, ehitasime siis kattumaja ka koos ka 680 meetrit soojal turustukul. Küll veidi madalam hinna, kui siin eelmine saali näha oli, kui eks see on sirge tee ja vähem keeruline. Niisiis, veidikene siis sellest katlamajast endast paari sõnaga. Läks maksma 4,4 miljonit eurot, millest siis sihtkaotus KIK. Investeeringu toetus on veel 1,72 toetust, nii et cirka 35%. 38%. Ja töötab jaamas puiduokke peal, ehk tänasel päeval võime öelda, et kuna me oleme ka mahepiiritsi tootjad, mis tähendab seda, et kasutame maheteravilja oma toodetes, siis võib öelda, et meie oleme mitte ainult mahemõistes rahvalised, vaid ka nüüd energiamõistes roheliselt. Enam kasutab fossiilsed kütused, väravast sisse tuleb ainult teravilja ja puiduokke ja välja läheb piiritus soe ja elektri. Siis selle hoone rajamisega oli mõningaid probleeme, kuna meie piiristehas kuulub muinsuskaitsetsooni, veekaitsetsooni, mürakaitsetsooni ja veel mõnda tsooni ilmselt, siis oli päris keeruline sellise majakalaka toppimine siin meie olemas loogi peal. Vanuhooned lammuti tohtinud, kuna meie teha siluett on osa praktiline poolt vaadata, nagu kiluvärvi vaadata, siis ja ei tohtinud see kast peale mahe paista, siis oli selle asja kokku lappimine päris keeruline protsess. Põrandapind on natuke 300 ruutmeetrit, mis tähendab seda, et ta on rohkem kõrgusesse või laivusesse ja kes siis loomulikult kõik olid teretulnud külastama, siis see maja on täitsa ikka väga korralikult täistopitud kõiksugu asju, ega ta nüüd väga palju sellist tühjaruumi kui läheb. Katel on siis keegitehnoloogia, mis siis Eestis on väikse installatsioonina esmakordne, tehakse ka samasugust katlamine veel Kogisse. Nii mahtudel kui ka tehnoloogial. Keegiht siis, ma ilmselt ei pea tõletama, mis see on, aga see lubab eelkõige kasutada pärast selle 12-aastase taastuvenergeetika perioodi lõppu lubab kasutada ka teisi kütusi, näiteks ainult puistuturvast ja kõik muud sellist ja natukene madala kvaliteetsemad kütused samamoodi, et ta nagu laiendab seda toormebaasi olulisel määral. Katlane võimsus on siis 10 megavatti soojust, millest siis 5 läheb linna, 5 tuleb tehasesse ja 1 megavatti elektri. Elektri tootmine on piisavalt väike, kuna me ei saa minna vaakumisse siis teiselt poolt turbiini, ehk meil teiselt poolt turbiini on rõhk 3 vahe, ehk me ei võta sealt maksimumi, kuna tehas on olemuselt vaja üle kuumalt kaudu, et siis meie ees oli päris keeruline lugu, et ühelt poolt pressis aeg takka, kuna meede lõppes ära siis eelmise aasta viimaste päevadega. Ütlesime, et see viimane võidujooks aega seekord võitsime, küll mis hinnaga, see on ise küsimus. Ja ütleme, paberi peal sai kõik ennast korda. Ütleme, reguleerimist, ma arvan, veel on nagu aaremainis. Nii meil kui võrgul kui et see kompott kõik tööle panna. Mida eelkõnejad jätsid mainimata, Rakveres on tekkinud klassikaline skeem, on olemas võrguvaldaja ja tootjad. Ehk siis vägagi selgelt eristuvad üksused. Loomulikult võrguvaldaja on tipude jaoks jäetud gaasikatla, mis läheb siis tööle, kui on sellist viimane täna või eeloleva nädal on olnud, siis see skeem on üsna niisugune, tegelikult ta võikski, see on üsna sarnane elektrivõrguga. On võrk eraldi, on tootjad eraldi. Ja siis ei ole tõesti vahet, kes millest seda soojust toodab. Seda loomulikult piirab
ei tea, õnneks või kahjuks olemasolev sooja hankekord, ühelt poolt on ta hea, teiselt poolt ta ei ole nii hea, et see jääb siis mõtlet vaadata. Aga üldiselt see korraldus on tänaseks päevaks paika lõpunud. 3 aasta jooksul, kui seda katlamäe ehitasime, kui võrrelda neid tingimusi, mis olid 2010, kui me seda projekti töösse panime, ja mis praegu on, siis seadusi on palju muudetud, toetusi on palju muudetud ja kõike muud sellist, meie katlamäe täpselt nii nagu see Tartu näide oli, et meie katlamäe ilmselt suudaks ka elus püsida ilma toetuseta. Toetused meie puhul tähendab selline seda, et toodetud elekter müüakse võrku ja saadakse selle eest taastava tasu ringid, mis kajastab loomulikult kõigi teie elektriarvetel viimasel jäänud. Ehk siis selline väikene ülevaade sellest katlamäest endast. Ütleme niimoodi, et kui ma ei hakka väga palju tehnilisi nüansse välja tooma, mis nüüd selle asja tulemusel lõpuks on siis juhtunud? Tegelikult on sellest, ega siis katlamäe ehitab sellepärast, et on tore projekt ja teeme ära ja teeme koju. Juhtunud on siis see, et ühelt poolt mina kui nagu Eesti piiritustootja saan juba rahuliku südamega vaadata nii-öelda helgesse tulevikku, et ma ei pea enam nii väga muretsema oma hinna pärast, et minu toota oma hinna on läinud nüüd, ma võin juba siin vastu astuda rahulikult poolakate tšehhide ja lätlaste pealetungile. Et see on muutunud ikkagi sellise ühe ajaloolise tööstusarvu sellise püsima jäämise ikkagi mingil määral rohkem kindlalt, kui ta ennem oli. Eestis on nimelt siis viin aetud või toodetud juba üle 500 aasta, 530 aastat. Teine asi, mis juhtus, oli loomulikult see Kera uus Rakvere sooja hind, mis vist on 3 aastaks küll paika jäänud, kuni järgmise hinna langetamiseni ma nimelt veel toonitan, et ma arvan, et hind Rakvere hinnas rohkem ei juhtu. Isegi kui mõningad sisemine nagu elektrienergia hind, mis te kõik olete tundnud oma isikliku pangakonto kaudu, siis ikkagi ma olen üsna veennud, et see hind jääb paika, sest et puidu hinnad, isegi kui nad tõusevad siin 10-15%, nad ikkagi ei suuda mõjutada lõpphinda nii palju. Kuigi, nagu eelkord oli mainitud, kui maju soojustatakse, tarbimine väheneb, siis jah, loomulikult paraku võib juhtuda, et minu kõik kulud hakkavad sinna asja mõjuma. Usun, et 3 kilomeetrit torupanna ei ole lõpuks keerus, et see on kättevõtmise asi nagu. Peaasi, et tuleks meedet, kus saaks natuke abi. Ja meil on hetkel ka rajamisel teine projekt, samamoodi, mis tõstab meie enda soojustarbimist veel rohkem kui 60 000, kuskil 72 000 megavatini. Me ehitame hetkel ka siis loomesööda tehast, mis töötab ümber üldse paralleelne projekt, kui linnast me ei saanud nii palju mahtu, kui me lootsime, siis ikkagi katlamaja oma CO2 eesmärgi täidab Puhjaga, mis oli KIK-i projektiga eelduseks. Nii et võime öelda, et see maagaas ehk jääb meil siis nii-öelda minevikku. Tööstuses tihtipeale on selline lugu, et tekib väga palju sellist, kuidas öeldakse, heitsoodust. Ka meie puhul projekt algus oli tegelikult sellest, et meil oli piirituse tehas, mis siis iga tund jahutas, piirituse tootmine iseenesest on aetakse käsi keema, siis jahutatakse maa. Et meil on kuskil 2 megavatine võimsus, mida me praegu 65 kraadidest siis jahutame oma territooriumis stiilis. Et suudame seda mitu kraadi tõsta temperatuuri. Ehk sellised madaltemperatuursed soojused 60, 50, 40, 35 kraadi on see nagu meie energiakasutuse teine. Ehk seal on nagu erinevaid võimalusi. On meil käinud siin igasuguseid Itaalias ja Prantsused, kes siis on professionaalsed nii-öelda suurtööstuste heitsoojus ärakasutajad, siis nimelt soojuspumpa läbi toodetakse elektrienergiat, kuid siiski võrreldes selle investeeringu suurust saada energia hulga kohta, siis see ikkagi veits on veel palju ära. Aga tehnoloogia areneb tegelikult niivõrd kiiresti, et kui see täna hommikul uudis, mis tuli, et see polnud mingi uudis selles mõttes, et ikkagi palutakse rohkem nagu ära kasutada igasuguseid. Üks asi on see, et sa ei kasuta energiat, teine asi on see, et kui see energia, mis sa juba ära kasutanud, sealt jääb mingisugune jupp üle, siis
tuleks neid kõik kinni püüda ja kasulikult ära rakendada. Ehk see on praegu Euroopa nende suuremate üksuste üsna suur selline eesmärk. Et hea näide Eestis on näiteks Järvakandi klaasiga, kuidas ta nimi on, kes ta teeb pudeleid ja muud kõrvana. Nendel on kohutavalt suur energiatarbimine. Ja ometigi nende ümber olev linn kütab ennast praegu, kui ma ei eksi, siis gaasikatlamaaga ja kaugkütte hind on kaugelt sellest mitte traktoris. Ja samas läheb läbi klaasitehade raatorite taevasse 10 megasid tunnis. Ehk see on nagu ehe näide sellest, kuidas ei saada nagu asja korda. Tegelikult võiks see linn olla tasuta soojusega, kui see mõistlikult see süsteem ära rakendada. Täpselt samamoodi ei ole, mina kui tavaline inimene ei saa aru, mismoodi Narva kaugkütte hind saab olla sellise hinnaga, kui me räägime Eesti Energia ja Elektrijaama soojusmahtudest, mida nad pääsli annavad, et see toruraha ei saa nii suur olla. Et siin on ikkagi veel veidikene sellist müra kogu selles kaugkütte hinnas sees ja põhjus on väga selge, et oleks selle kaugkütte trassi teised, sest kõik ettevõtted, siis see ei oleks nii, kuna on inimesed, siis ta paraku on nii. Ehk siis kõik tootmisettevõtted ikkagi teevad seda asja mitte nagu mingisugustest plaanidest või kokkuvõtetest, vaid lihtsalt elu sunnib sind oma energia üle vaatama. Nii ka meie siis oma heitsoojus on üks asi ja siis teine teema, millega me nüüd see aasta oleme aktiivselt tegelenud, siin on täna natukene leidnud päästust, on siis päikesepaneelid. Meil on üle 1000 kuudu katuseid ja mõned sellised lõunapoolsed seinad. Ehk käisid meil targad mehed nii Venemaalt kui Prantsusmaalt, tegid arvestusi ja arvestustega oleme jõudnud sinnamaani, et see asi tasub ennast ainult siis ära, kui me saame seda energiat ise tarbida, mis päikesepaneelist tekib, ja saame sellele ka selle taastuva toetuse. Ehk sisuliselt me mitte ei müü seda võrku, vaid kasutame selle ise ära, saades selle toetuse. Selline skeem tänasel päeval kahjuks kindlasti võiks olla võimalik, aga tänasel päeval ei ole. Kui me müüme ta võrku ja siis tagasi ostame, me maksame suurte võrgutasud ja võimsustasud, siis muutub asi mõttetult. Nii et veidikene reguleerimist on, et kuidas seda asja arengule hoogu juurde panna. Eks sama lugu on see, kus minna räägib, kuidas viia inimesi ühe või teise kütmise viisi juurde, siis riik peaks mõtlema, mis ta teeb, et ei ole. Ehe näide oli eelmine lugu, et kõigepealt laseme koostootmise ehitada, siis isoleerime majad ära ja siis jõuame sinna, et kui arendada kuskil ole, siis hakkame tootmisest viia. Minul on veidikene lihtsam, kuna mul on seal katlamaal võib-olla muud rakendust, aga jah, see lihtsalt enne küsisid, kui torud on liiga jämmed, siis torud on liiga jämmed, nii teha ei ole. Et lõpeb see tihti peale sellega, et jääb see kaupkütte seisma ja mis seal Tallinna lähedal Kiilise või Kiiuga, kus on hea näide olemas. Niisiis umbes 4 aastaga me oleme jõudnud sellisesse seisu, kus me täna oleme ja kui ma täna hommikul vaatasin, siis äkki meie teist polnud praegu 4,8 megavatti ja gaasikatlamaa oli just läinud tööle, kui nad tõesti oli liiga küll. Aga ma arvan, kuni uue aastane siiski ma ei tea, kas nad läksid korda. Võib-olla paar korda olid väikseid katsetus. Et sellist tuleb on. Ja loomulikult on meil siis veel teine koht, on moepiirits tehas, sootavad need eest täpselt samasugused investeeringud ja paraku on Tapa liin 3 kilomeetrit. Ehk otsime praegu võimalust, kuidas ikkagi, kui nemad hakkaks oma torudega seapult tulema, meie sinnapool läheme, siis võib-olla saame üks pool teile kokku. Aga see on suhteliselt suure kahtluse. Et Rakvere projekt on nii-öelda valmis ja vajab väikest lisasuhtumist. Ja siis, kui on midagi küsida. Nii, on selline küsimus. Hakkasin kiirelt teha, sest ma saan aru, et aeg veidikene. Kuna teema on põnev ja uudne, et selles mõttes siin on meil eksperdid saalis, et mis on küsimus? Ega sa ei eksi, kui 44 inimesed. 4,4.
võiks kosta 44, ei, siis ma siin ilmselt nii rõõmsa näoga seisaks. Suure tõenäosusega ei oleks seda seal püsti, et eks meil oli kõvad vaidlused siin mõningate kodanikega Eesti Energiast, kas ma saan selle rahast sinna valmis, aga juhtumisi sain. Ehk oli hea õnn seega mõju puhul. Nii et Sven on nii-öelda innovatiivse ettevõtte omanikuna korraliku koostööd püsti pannud ja tegelikult teeb seda kõik meie omakus, Eesti rahva omakus, et joogem moeviina ja toetage, et oleks puhas eestimaine produkt ilusti võtta ja ilusti korralikult pakendatud ja rahvale piiritus ilusast juurde ja on liiga soe, nii et selles mõttes, et ma siin tõin mõttes võrdlus, et kuni sa jõuad selle etapini, et sa seda jääksoost veel ära kasutada, et praegu ühtepidi me maksame tarbijatele kinni sinu nii-öelda rohelist seda elektrienergiat ja teistpidi jälle linnaparnid, kes seal jääsurvad saavad ja teistpidi viinatooded toetavad jälle neid nii-öelda partnerid, et saavad nii-öelda parema elukeskkonna peale. Ja võib-olla väikse märkusena, kus me täna asume, on siis Rakvere tarkmaja, siis ütleme niimoodi, et ma saan ka mobiilist vaadata, mis mul seal toimub ja koduarvustus või bus, siis võtab aega umbes 30 sekundit sisse logida. Küsimus on selles, et igasugune tarkused ei tohi nagu ületada mõistlikkuse piiri. Kui asi on liiga tark, seda läheb sellest olis, nii nagu siin oli selle Tartu näite puhul, et ütleme niimoodi, et liiga palju ei ole ka hea. Ma nüüd võrdlen oma kahte erinevat katlana, ma olen elus 16 tükki kokku ehitanud, nimelt ma olen olnud 10 aastat selle asja sees, siis kõik on olnud automaatselt, kuskil pole inimest vaja olnud ja ma kardan, et see on nüüd esimene kõige uuem, kõige moodsam ja veidikene vähikäik on see, et ma pean siin ikkagi jagama vahetustada inimesed, kes vaatavad kõik korras ja ta ise kogu aeg arvab midagi. Üritaks midagi sisse välja või ei saa millestki aru. Nii on, eks ta on sul katsetusperioodist, et see on käes.